Tá muid beo síl éagsúil inis ón dairú cuasaí fiche bliain ó hin nar a tháinig mise ar bord ar choiste an taltach chaith me seall tamil mar rúnaí ar an iris, seall mar bhainisteoir ar an iris, seall mar agurthóir ar an iris, agus bhí sé a gcónaí táhachtach dar liom an tardan sin a chur ar fáil do scríbhneoirí idir óg agus éasta ach go háirithe agus buinn sé seo le mai chéird mar bhúnseoras dóthe bíonn tú a géirí daoine a sppraigú le tríalhainte as rudaí eile ó híomh na teanga dó agus an altíthreacht mar ré acu a gcónaí. Ach tá nuirid an réanaí ag daoine inis agus nuirid an ardan ar fáil inis go háirithe ar líne. Gomíonn sé dullaí ar irisí tradiisiúnta marachtáil ach tá áiteann fanna ganíon áras is maith le daoine ábhar a bheith ina láimh acu ina ghlach acu go fáil.